Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinaga na Melanie. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti madi nga aramid ti kabsat ko, nagbalin ang nakakaasi ti biyag na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melanie. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga ka di nga agpaiso ti atap yung nga dalalaki ni Manang Amelia, bayaw? Adong ti nakakita, akakuyog na ti lalaki na, Melanie. Anya nga ro ti planom ita. Saan na nga aklunin? Nagdamagak. Iso ajak amo, no anya ti aramida ken kuana. Awan mat ebidensya nga dalalaki na. Siyak ti mababain bayaw. Gapo iti kasdi nga aramid ni Manang Amelia. Tilang pagdanagak. Kanayon nga agsangsangit ti anak mi. Numangmangeg na ti may papan iti inana. Ang mga numaapektaran ti panagadal ni Bea. Di ka madanagan bayaw. Kasaok ni Bea. Saan pa asimang pet? At dapay lang iti pagadalan da. Urayek latan. Kayat ko ang makasarita. Nasanya at si Mangput kan Bea. Apay ka di, auntie. Inururay dak ka di. Wan, adang amin kayat ko nga ibagakan ka. May papanidahan niya, auntie. May papankin ni Manang Amelia. Noan niya man timang mangag mo nga ibagbaga dagiti tattao. Bayam ko malatan. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti panagadal mo? Gapu ka dagiti mang mangag mo. Nakababain, auntie. Agpaiso nga tanga dalalaki ni Nanang. Agpaysuman wano saan. Saan mo ko maapagparikutan dayta. Tinapatag, saan mo abaybay anti panagadal mo. Nalawag ka di? Wan, auntie. Di ka madanagan. Nulakit di lalaingam ti panagadal mo. Tulungan ka ang makaadal. Agpaiso, auntie. Wan ka anakan. Kan saan ka ang madanagan? Kasaok ni Manang Amelia. Anya ka diti mapaspasamak kan ka Manang Amelia. Agpaiso ka diti agwarwaras adamag. Ibagakon kan ka ti agpaiso, Melanie. Saan kon nga ay ayatan ni Jaime? Awanin apulo sa riklakan ko, ana. Anya? Amom ka diti bagbagam Manang. Asawam ni Manong Jaime. Saan arumbang ang makirelasyon ka iti samali? Awanin maaramidak. Ta saan kon nga ay ayatan? Jack maipilit ti bagik. Kasabalin ti ipitpitik ti pusok. Kat, anya ti planom ita. Sumurtak ka ni Andy. Amom ka di ti sasawan. Kasanon ti anak yo. Saan ka kadi amaasyan kini Bea? Ni Jaime ti makaamon kan ko, ana. Amo ka saan na abaybayan? Maiturad mo apanawan ti anak mo. Gapulaang iti lalaki. Mabalin ka di, Melanie. Saan na ko napakibyangan? Amok ti makapasaya at kanyak. Iso asaanan ang mabaliwan ti desisyon ko. Bukasta, saan mo pa yan naibaga ka dagiti agama? Di imbagakan ka ni Manang Amelia? Saan pa'y? Jak amuno kasano nga ibagak. Kasla maim-imagine kun no kasano ti panagladingit dagiti agama. No ibagak ti plano ni Manang Amelia. Apay akas jay ti kabsat mo. Saan mo ten a teenager? Tapno mainlab iti sabali a lalaki. Jak mat amuno anya ti panunot ni Manang. Di naman la mapanunot ti anak na. Panagkunak, nasaysaya at nga ibagamon ka dagiti agama ti plano ti kabsat mo. No ibagak, anya ti mapasamak. Agsungbat da nga agasawa, adengdenggan ni Bea. Panagkunak, bay akon apumanaw ni Manang. Isumat latinag ko na nga awanen panagayat na kini Manong Jaime. Para inya pa'y laang agdinada. Bay apumanaw, kat aramiden nan ti kay kayat na. Syaklatan ti makamu kini Bea. Saan ko abaybayan? Tulungak iti panagadal na. Ala makaamo ka nga rod. Amom ka di anak kitaray ka nung tikabsat mo iti lalaki na? Saan pa'y?
Ngam amukon akasta ti aramidan na. Apay nga rod asan mo alinapdan. Apay asan mo nga imbaga iti asawa na. Panagkunam kadi kat adda maaramida. Wen ngam nilakay na ti manglapod ken kwa na. Panagkunam kadi, addamat lang ang maaramidan nila kay na. Naulawin ni Manang Amelia iti sabali ang lalaki. Awanen ti panagayat na iti asawa na. Ay, kaasimot ni Jaime ken ni Bea. Awanen maaramidan ta. No di ti mga klon nga awanen ni Manang Amelia. Simurutan iti sabali ang lalaki. Sa dino ti papanamba kat? Mapanak iti balay da bayaw. Kumusta ag ida kini Bea? Ay, nasayat mo't nga rod. Sigurado nga agladladingit ita, dagiti agama. Dayta nga rod. Amok akasapulan dak ang mga ndingay kadakwada. Patib karamlatan ti pakinakam dagiti agama bakat. Takaasi damat. Talaga akas dati aramidak lakay. Sapay la kumabakat. Tasaan mo mat nga aramidan kanyak, ti inaramid ti kabsat mo. Itian niya kumaaga po. Limpyo pa'y laang ti utak ko, Bonnie. Wen, angaw ko lang dayjay, bakat? Ala, mapan ka nga rodan. Nasakitin hakam ko iti naramid ti kapsat mo, Melanie. Inayat ko iti kastaunay. Ngam kas day laang ti isubad na kanyak. Siya kung tagkidkid daw iti pamakawan iti inaramid ni Manang Amelia, Manong. Maawatak ti marikrik na. Dumteng to ti aldaw. Apag babawyan na dayto yung inaramid na. Ikarkararag ko. Asapay ko mata makalipat ka iti dayto yung inaramid ni Manang. Jak to mapakawan ti kapsat mo, Melanie. Maawatan ka, Manong. Maawatak ti sakit, amarikrik na. Kumusta ka matan, Bea? Nagsakit da ito nga inaramid ni nanang kada kami, auntie. Patib karam ko matipakinakam mo kaanakan. Saan mo nga ipalubos ang madadaal ti panagadal mo? Apay anay tured ni nanang tinangpanaw kada kami, auntie. Uray siya. Saan ko matlaang amo ti sungbat ti saludsod mo kaanakan? Ngamno ka sa pulam ti may nga ina. Adda aklang dito asidadaan adumngag ka. Imbag ka pa'y, auntie. Tanasingpat ka. Sana kasla ka ni nanang. Si kalangan tinagbalin nga inak. Kagurgurak ni nanang. Iti ka ano man. Saan ko ang mapakawan? Gapo iti panang-panaw na kada kami. Saan ka kumangagsaw iti kasta kaanakan? Uray anya pa iti mapaspasamak. Inam tulat na. Utang mo tibiyag mo iti inam. Unay saan na kuman ngayon yan, anak? Nabaybay anak tumat lang. Wano isukat naklang iti lalaki. Nagdakas nga ina ti inak, auntie. Nakabutbutang matanda taas aw ni Bea. Huwag nga ron. Madlaw at tumukno sa dilangit tigura na iti inana. Amangan no saan nan amapakawan ti inana iti tong palbiag. Day tamot ti pagbutbut ngaklakay. Ngam basol matlaang ni Manang no apay akas jay ti anak na. Saan kalatang agsardang amang bagbaga iti kaanakam? Narigat matlaang. No adda im-impanan na asakit tinakam. Wan, bayam, kanayon ko idabisitaan kini Manong Jaime. Damag ko apirmi ka no nga unget dagiti agama iti kabsat mo gapo iti naramid na. Amo kon dayta, gaputan na kasaukon dagiti agama. Sigun pa iti damag ko. Arigla ilunod dati kabsat mo. Jakmat ida mapabasol no maminsan, auring. Uray pa'y kabsat ko ni Manang Amelia. Saan ko mat akanunungan tinaramid na. Nuapay mat ngamin anain labi ti sabali a lalaki. Kat adala nga ruda na asawa na. Aramid ti demonyo. Ket ni Manang mat nagpasulisog. Anyan to nga tamot ti kasasad na iti sidong tinakitarayan na. Dayta ti saan tayo nga amo. Sapay la kumaa. Kaayatan mo't dadya alalaki. Akas iti panagayat kan kwa na ni Manong Jaime.
Itata nakaturpos kan iti high school. Anya kurso ti kayat mo nga alaan, Bea. Ay, jak kayatan ti ag-eskwela, anti. Kayat kun ti ag-trabaho. Nakatulag kun ti mahisabar kadak. Adagur uray at trabaho para kada kami. Ngam ka anakan, may mayat matlaang no makaadal ka. Iti kasta, makabiro kanto iti nasaysaya at trabaho. Saan asumrek kanyak ti adal, anti. Marigatanak. Ken nakapsut ti ulok iti pagadalan. Ngam iha. Saanan ang mabaliwan ti desisyon ko, anti. Jak kayat ti agadal. Kayat kun ti agtrabaho. No kasta, agkasaran ni Bea. Wen Melanie, masikog paikit din ah. Ay, di namot ngamin kayat ti agadal. Jak manam mo. Disidido akmat amang paadal kan kwa na. Nagagat mo't idi nga gadal. Ngam siguro, epekto ti panang panaw kada kami ni Amelia. Isuan awanan iti ganas nga gadal. Ngam imbaglaangan ta ikasarti nakasikukan ko na. Day tamot ti pagyamyamanak, Melanie. Asin mo tada ito umawawag. Inumero mo lang. Ay, sumbatak man lang. Hello? Hello, Melanie. Manang Amelia? Sika ka di daytoy? Siya nga agpaiso. Sa dino tayan mo? Ibagak to kan kain doon, madamdam. Nasa dino ti address ko. Tao may nakumasukunan. Nakakaasi ak itan, Amelia. Pinanawan nak ni auntie. Gabutan na bayagan nga agsaksakitak. Stage 4 ti cancer kon. Kat addan taning tibyak ko. Anya? Dahito'y siguro ti dosak, iti nagpasulak. Sige manang. Ibagam kanyak no sa dino ti ayan mo. O may kasukunan. At ako maipagpakaasikan ka, Melanie. Kayat ko ang makita ti anak ko kan ti asawak. Tagid dawak iti pamakawan kadakwada. Sige man. Mapanak iti ayanda. Kat ipakaamok ti kasasad mo ita. Among ka di nga addan apo ko. Nukasta. Nasapaan na ki asawa ni Bea. Wen tasaan na mo na kaya ti agadal. Ti ko na ni Manong Jaime. Ang mga nun naawanan ganas nga agadal. Gapo iti panang panaw mo kadakwada. Kaya't ko unay ang makita ti anak ko, Melanie. Kastamatan ti apo ko. Sige nga rod man. Mapan ko idasukunan. Anya, nukasta. Nadusan, gapo iti san anasayat nga aramid na. Kaya't nakaamakita. Iso apang nga asim tagpakita ka kuma. Sakbay nga ipulang na tibiyag na. Anya pa'y lang agapo, auntie. Saan ka di pinanawan na kami? Ita, kaya't nakpailang amakita? Please, Bea. Uray anya pa'y tinapaspasamak. Inamlat tamat. Uray ipagpagapumla kuman kanya. Agyaman nak. Tain may kayo iti amam, anak ko. Nakaragrag sa akak, tanakita kan. Kaya't ko ti akid daw, iti pamakawan kan ka. Kapo ka di takasta ti kasasaad yun. Iso amalagip da kami. Bea pa nga asim. Makisarita ka kuma iti nasaya at itinam. Gaputa mabalin amay sa kadag iti sumarsaro nung aldaw. Kat saan mon ang makasaotinam. Aging ka dita. Nasakit pa ang tinakam mo kanyak. Saan na ka din ang mapakawan, anak ko? Ti Diyos ti pagkidawan nyo iti pamakawan, nanang. Sorry, anak ko. Sabay la ko mata mapakawan nak. Ngamdakulan aragsak, ang nagpakita ka kanyak, anak ko. Pakawanin na ko, ma, Jaime. Nagbasula ka na kayo, iti anak ta.
Saan mo na panunutin dayjay, Amelia? Nabayagan dayjay pasamak. Napukawan ti sakit amarikrik paraken ka. Iso napakawan ka meten. Agyaman nag. Ngam ti anak ta. Amok sakit pa ang tinakam na kanyak. Patyak amalunag tumot laang ti puso ni Bea manang. Ket mapakawan na ka. Sabay la ko, Melanie. Tamapakawan nak ti anak ko. Nukas dati mapasamag. Taragsaga kon amatay. Napakawan matlaang ni Bea ti inana, Mr. Lonely. Nakitak ti panangasikaso na iti inana iti maudi agundaway. Iso nga amok, ang napakawan nanday toy. Toy pagayam mo, Melanie. Agyaman nakpaga Melanie iti daytoy apakasaritaam. Kaya ti makunak, ababalaeng tibiyag tayo dito'y lubong. Iso nga agaramid tayo kuma iti nasayaat. Iti kasta, lagipan to dagiti ipatpatig tayo iti biyag, dagiti nasayaat, anar-aramidan tayo. Asaan ket, adagiti madi, anar-aramidan tayo, ti pakalaglagi panda kada tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Melanie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagaman nagpailingad itinagan a Mercy. Manipod Quirino, Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Siya ti mababain iti aramiden ni nanang. Ngem no dillawek saan met ngagpaabak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mercy. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kaano laang anak kagatang ni nanang iti cellphone na touchscreen. Ngam adamat ang Facebook na. Naglakamat ang nakasurusuro. Amang ano damat nang isurukin ko na Adda talaga Dagiti kakadwa na bakit nga agsumsumba. Ay kat isumat laeng Saan mon samat ngamin nga insuruan, idi agpapaisuro, idi nagpasuro ni iti sa bali. Kasano ang masuruak nga kat adayo ti balay tayo iti balay da. Sano umay agpasuro, mairanamot nga dar-aramido. Inton bumaybayag, saan to langan nga ag-Facebook ti kabalan ng aramiden. Basta saan lakit di ang mangibabain ang kadagiti ipupos na. Sigurado ang makangkanyak dayay. Si Kamet. Anya kumamat nga iti ipost na nakababain. Anya nga iti amok, ang mga nointon madamdama, adda ka in-inaram na iti Facebook. Napay, dakas ka di kat balo mayat. Ay ore pay, bakuton, alangan amak in-inaram pay laang. Si kamot gayam ti masabat ko, Marce. Apay, adda Facebook ni nanang mon? Aywan manang, nakagatang ngamin iti cellphone na. Naalan sa ngamin ni Edwin di bonus na. Kat inikan na ni nanang iti igatang na iti cellphone na. Ay, nag-friend request ngamin kanyak. Kunak, no saan nga iso? Ngami di kinitak dagiti nakapost aladawan na. Ay iso mat gayam. Saan na pa'y unay akabisado tadamdamo na mati ag Facebook. Sapay dagiti fitted tibado na. Kasla saan abakbakutan. Ay sige manang Wilma, labsan ka pa'y tagdardarasa. Umayak man, Marsay. Nay, da kayo magayam nanang. Aday bagayo. Awan, umayak mo lagpasyar, Ken idamag ko man no kasano ti ag-reply ka dagiti comment da dito'y post ko. Kitain nyo ti panagpopusyo man nanang. Tadyay mayat mo't ati ipusyo.
Ay, maya dagiti post ko. Apay, madiaya. Nasabat ko ngamin ni Manang Wilma. Katkatawaan na dagiti posyo. Tanaibakat kano ti figura yung. Kasla kano saan kayo abakbaketan. Naa, nagalas ka ti ibagbagan day jay Wilma. Anya ngay ti madi ijay ka nakabado akmat. Isu na laang ta fated ti badok. Umapalkit dia, takas labalye na mga men. Di na pa may post ti bagina. Jay laro pa na ti ipupost na. Takasanaw, mabain siguro ang makita na ti bagina akas lababoy. Hay, jak nga rod kayat nga damangkat katawa kada kayo. Siyak ti mababain nanang. Ay kasong batang ngamin idaa. Ay sos nanang, jak la kayat ti makisinsin nung bat di tadaldalan. Nanang, itay gimata nga kay J-Store iti inumak. Nang nagkuha ni Lola ti pagtutungtungan dagiti standby ababakat. Ha? Anya nga iti bagbagada. Nanang, nakita yo ka din ti bagbagada ang nag-tiktok ni Lola. Ha? Ni, saan pa'y mat? Adaya? Isungot ti bagbagada. Di na magdantupay no siyak di apo ko na. Kat anya nga iti kinunam. Wan kunak. Kat dayjay, agkakatawa da. Damdamagan da nga rod. No nabuya kon ti tiktok ni Lola. Kat anya nga iti imbagam. Saan pa'y kunak? Kat kunada abuya ak ka no. Taanawa ak ni Lola. Ay, unay matan ni nanang ay. Apay ngamin nga ag-tiktok. Sapay siyak ti mababain no adda kakasta amang mangag ko. Ay, siyak ti mababain iti aramidan ni nanang. Taapay manan. Kat katawaan damot dagiti post ken TikTok na nga ipopos na. Asino ti mangkat katawa? Ay kat dagiti chismosa, akaaruba. Awan mat dakas na kadagiti post na. Tamakit-kitak mat. Adun to pa ti views na. Siyak nga rod ti mababain no kas jay akat katawaan da. Bayam dagita at chismosa. Apal dala ang dayta. Agri-reels man mutan ni nanang. Kumkumpurmi manin ti maipupusnan. No saan nga agsalsala, aglutluto, kano anya pa'y dita. Kat isumat ti pakaragsakan na Bay amlat ta. Inton madamdama, addaman pa kadilawan na ditan. Tinapateg, awan madi nga ipopost na. Kasaok tulat nga isardeng nan ter aramidan na. Apay pagsardengem, kat bagay nan tupay ti agsala. Ado ti views na. Wun-angam kita dagiti comments. Addamot laang mangdildilaw ken kuana. Saan amaliklikan dagiti bashers? Kasta talaga ti social media. Talagan samot asaan mo ang maanawa jay inam Mersey. Baybay akon Taan niya ngay nga rod no iso ti pagragsakan na. Sabagay, pinapuskulan laang matiro pa dayta. Idi imbagak imbagam kan kwa na abakbaketan akas jay ti post na. Nagungot. Kinunana, umapal ka kano. Gaputa saan ka makapag-post iti kasjay aladawam. Tabalye na ka kano. Rupam laang kano ti ipopost mo. Tamabain ka iti bagim akas kala kano baboy. Anya, ay nagloko ni nanang mo? Apay nga nga imbagam pay laang matimbaga. Una, tabarang no agsardeng. Ngam saan mo ta nakaungot kit di. Apay akas tati lang masimangpet, bakit? Ay, talaga ang nakababain Danilo. Ninanang matan ti pagsasaritaan dagiti tricycle driver. Anya ti bagbagada? Ay, puro madi ti bagbagada. Kababain ka no tabakbaketanan. Kan saan ko kano pa'y mat nga anawaan? Unay lakit din dagita at tao aya. Anya aya ti pakasikuran da iti aramidan ni nanang. Ang mga numapal dalaang Basta, kasaok ni nanang. Pasardengak iti aramidan na. Saan na si kati mapan makisao? Ang mga nukagura na kaninanang mo. Ni Edwin latan ti ibaon mo ang makisao kininanang. Ta isume tinangtad iti inggatang na iti cellphone. Nakaumay kamot manang. Anya ti bagam. Pangasim man ading ko. Sikat ti makisaokin ni nanang. Tatalaga asaan kon ang mairusok ti bagbaga dagiti tattao.
Ti maipapan iti pa nag-FFB na. Ay katanya pa nga marunawak nga rod itibain, tunggal rumwarak. Iso apang nga asim man, kasi kati makisaukan ko na. Alaman langan. Padasak nga rod apagsardangan ni nanang iti pa nag-Facebook na. Ngam no saan nga agsardang, awan maramidan ta. Ay, anya nga taaya ti aramidan ta, tapno agsardeng ni nanang. Awan matkit di ti madi iti aramidan na. Ngam no apay asang kadilaw da. Jak man ang mo. Siyak pa'y mo't ti babalawon da. Apay ka no adyak man la mabagbagaan ni nanang. Apay nusong batam idan. Ibagam nga awan matdakas nga aramidan ni nanang. Ay naading ko amumot sa anak analaing amakisinong bat. Agtaltal na aklaeng. Ang mga numakisinong batak kat maabakak pa'y. No, di ad-adan ang maibabaina. Alang arod manang. Padasak akasarita ni nanang. Apay, asinaw dagiti mang dildilaw kanyak. Ibagam, tasyak ti makisinong bat kadakwada. Ay nananang baybayan yun. Ang mga nukumarkaro lang. Ay sana mabalinti kas tangar aramiden da. Awan aramide kadakwada, ngam adaw ti sa oday ti likoda. No umapal da, di agpost damat. Umapal da nga main talapintas ti bagay kuray bakita kaon. Kapo iti kanayon ko pa nagsumsumba. Wen nanang, ngambayan yun adag iti ubing ti agpost iti kakasta. Apay, adda patakaran ay ti Facebook para ubing laang ti ag-Facebook. Awam batili na bag ko abatas marsay. Iso adenak ko maibain. Bayam, tagposak man iti patama kadagita nga agsasaw iti likliko da. Ngam nanang, ang mga nukumarkaro lang. Apay kumaakumaro ako nam. Naapal ngamin dagita tattao. Ado ngamin ti followers kun kat. Adaw ti mayat amang buya kadagiti ipopost ko. Kat, ada pa yan nagpasurwak. No kasano ang makakwartaak babaen iti pa nagpo-post ko. Anya? Iso apang asim marsay. Dinak dildilawan. Tauray anya ti aramiden yaw. Sandak ang mapagsardang. Awa madakas nga aramidag kunak manan. May mayatan ati kastoy nga aramidag. Ngam kas kada giti daduma dita nga agsugal. Kas kada agbisyo ti amuda nga aramidan. Nakitam ka din to'y nagatidog a post ni nanang. Saan pa'y? Anya day taaya. Patama mo't ka dagiti mang dildilaw ken ko ana. Ket ado pa ti nag-comment nga umanugot di ta kapanunutan ni nanang. Anya aya timbagbaga na di tapos na. May mayat ka nun ti ag-post iti videos na. Ngem tay makichismismis wenno agbisyo akas la dagiti dadduma. Nga arig nalasaan dan a makadigos gapo iti kasusugal da. Ay, sa bagay mo't kit di adda punto ni nanang. Wen, tasaan mo't akas la ka dagiti dadduma di taan nataengan. An nakabikini dalaeng agsalsala. Ni nanang kat saan matakas ta? Nasaya at mo ti panagbadbado na. Wen mo't kit di ngam siya nga ro ti mababain. Barang agsardeng danton gapo iti daytoy nga impost ni nanang. Kumusta ka ngayon ako? Adda ka di pa'y mangmangag mo at chismis may papan ka dagiti post ni nanang? Awan mo ta, nanang. Sabali ti mangmangag ko ita. Anya nga iti mangmangag mo? Nagado ka nun ti followers ni Lola. Ken ado ti views na. Ken amangan ka nun wag suswildon. Kasta? Mabalin ka di nga agsweldo, babaen laang iti pa nagpo-post na iti Facebook? Katuan mat. Basta ado ti agbuya iti post mo. Kasta ya. Ay, damagag to man kin ni nanang no addan masusweldo na. Nakaumay ka matading ko. Adda ka di ibagam. Umay ko laang kumustaan. No adda pay laang chismis amang mangag mo maipapan ka ni nanang. Tay di kinasaritak ni nanang. Talaga, asaan ko ang mapagsardeng. Nagsardeng mat anaming pinsan ti chismis, manipod nagpost ni nanang, kat ado ti kimmampikan kwa na. Nagadumat nga agpaiso ti friends ni nanang iti Facebook. Kat jak pay am mo ida. Uray siya nga rod, jak mat am mo dagiti agkom-comment ka dagiti post na. Amangan no nalaing amakigayam ni nanang. Siguro
Kan ado mo timayat kadagiti ipopos na. Sa bagay Ken, uray mo't ngamin bakatan ni nanang. Nalaing pailang agsala. Kano iso kano nga rod ti dancer da iji eskwelaan da iji kaubingan na pay. Nanang, agpaiso ka di ti imposyo iti Facebook ang nagsweldo kayon? Wan, anak ko. Basit lang. Ngamay na, maragsakan na kaon. Dumakkel tupay day jay no nagagetak lakit ding agpost. Ay kat nasaya at angarod, tada naganab yu iti day tangar aramiden nyo. Imbaglaki, di tayo tultuloy ka. Uray pagsarsardengan na kiideng. Ay napasensya kayon ananang. Diyak ngamin kayat ti makangeg iti saan anasaya at may papankada kayo. Nakita mo ka din tipos ni Wilma, karuba tayo. Saan madlakay? Apay aya. Kat madamot post ng agsalsala. Ah? Ang mga no nakita na ti post ni nanang anagsweldo iti Facebook. Iso nga umapal da. Ay, kundi dilaw da idi. Ita, arami din damot nga rod. Ay, kasta siguro dagiti tao ang naapal lakay. Di namot nga rod bagay ti agsala. Ay, Ita, si kamutan ti mangkat katawagan ko na. jak nga rod malapdan ti agkatawa, bakit? Tapulos mo't adi na bagay ti agsala. Ita, standa nakatkatawaan ni nanang ko, Mr. Lonely. Apalan dan, ken tultuladan da pa yan, dagiti aramidan na iti Facebook. To'y pagayam mo, Mercy. Agyaman nakpaga Mercy, iti dahito apakasarita kati makunak, awan mat nagpaisto ti madingar aramidan ni nanang mo. Basta lakit di ammo tayo, ti limitasyon tayo iti panagusar iti Facebook. Saan lang nga para kadag iti ubing ti Facebook? Naramid day ta, para kada tayo amin. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Mercy, manipod Quirino, Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged iti nagan a Merly, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat apaidrama dahito kapadasak ken ayat. Katkataylaang ni tatang ko, idi agsaksakit meten ni nanang ko. Dua kami laang agkabsat kini manong ko, nga daan meten iti bukod a pamilyana. Kagrad-graduar ko idi iti kolehyo. Nagbiro kak iti trabaho, tapno at dagastusan mi kini nanang. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Merly, diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Si kaka di siya ibagbagada a baro nga empleyado? Mangrugyak pa lang itangal daw. Si kagayam. Gail tinagan ko. Syakmot ni Merly. Agkita ta madamdama iti kantin, tag-istorya ta ijay. Panawan ka pa'y dito'y Urayam dya mangisorokan ka iti rumbang nga aramidam. Sige. Thank you, ha? Okay. Ay na. Addan na amok ng agbalin agayam ko. Good morning. Good morning, sir. Siyak ni Jomar. May ka, sumurot ka kanyak. Tayam amu ka kadagiti daduma nga empleyado. Sige, sir. Ibagak matankan ka dagiti naskan at trabahuam. When, sir?
Managbabain kan sa unay. Relax. Masiguradok. Ma-enjoy mo ti trabahom ditoy. Nakaluto ako itiin na po'y anak ko. Si daan nyo laang ganti lutwam. Ay nananang, nagbanog ka manen. Agsakit kanto manen. Basit laang matatrabaho da ita pa nagluto. Kan may sa masikuranak no nakaigdaak laang. Gimatang akong iti ready-made asidaan ta, nanang. Kat, kumusta ti umuna nga aldaw mo iti trabaho? Mayat-mat. Ang ado pa'y tinaskan asursurwag. Kasta talaga, numangrugrugi ka pa'y laang. Jay, supervisor mi abakla. Kani Jomar laang matinasingpot kanyak ijay. Ita laang da ita anak. Ito nagbayag, gayem mo to amin idan. Nalakalaang matitrabaho ijay, nanang. Masapul laang nga ikabisadok anaimbag. Kabaalam da ita anak. An-anusam, taado ita dagiti awan ang trabaho. Naswirtiyam kiti tanaawat ka adagos. Si kansamot ti kasapaan asimmangpat dito opisina ita, Marley. Jack ngamin kayat ti maladaw, sir. Sa bagay. Adayon sa ngamin ti paggapgapwam. When, sir? Agga po akpay ija baryo. Narigat ti kasta. Iswasyak. Nagbording ako iti asidag ti opisina. Tapagpag naaklangan. Kasta ka di, sir? Jomar, Ay, makapakigtot kamat. Agtrabaho ka. Saan aday ta makiin-in ni storya tar aramidam? Yes, ma'am. Iso ka di ti boss mo? Bayamon. Madimanan ti aldaw na. Oh, anya. Rugyan kan kadagiti rumbang aramidam. When, sir? Gil, pasensya ka na. Saan ta nagkita iti kalman diti kantin? Okay laang, maawatan ka to first time mo. Naglawagayam ti kantin nyo dito eh. Iso nga rod, naglulukmag kami amin. Nadlaw ko nga ron. Si kalaang ti Slim. Lumukmag kanto matlaang inton agbayag ka ditoy. Sapay ko tagbayagak dito eh. Apay ko maasaan? Saan mo ka di akayat ditoy? Jack pa'y amo. Ado pa'y nga tinaskan nga ikabisadok. Putno day ta. Adon to ti madiscobrem nga ugali ti maysa ken maysa. Ngam saan aday ka ti pakadismayaam. Tinapatag, maya ti sweldo. Nanang, adto'y ti umuna asweldo. Apay ngay ayawat mo kanyak. Kastamot ti ibagbagada. Ano yawat mo ti umuna asweldom kadagiti naganak mo? Suwerte ka no? Nakanggamot iti dayta. Basta, nanang. Sigin awatamon. Ang usaram dayt apagpadoktor mo. Nagsayaat kan, anak ko. Kastamot kan apaggatang mo iti agas mo. Tapno pumigsa ka. Kat makasubli kan nga aglako iti naluto asidaan. Kayat ko talaga dayta, anak ko. Amumot asipod pay. Kat nagsumak talaga nga aglutluto. Sige, nanang. Inton bigat. Ipa-check up kanton. At the good news ko kan ka, Marley. Anya dayta, sir? Amom, nagustuhan ni boss ti trabaho. Congrats! Kasta ka di? Nasayaat mo to kasta. Amok namin nga inaramid mo ti best mo. Keep up the good work, Marley. Thank you, sir. Among kadi, asikat ipagsasaritaan da itadi ti opisina? Kaapay mo't. Good job ka ngamin kanit, boss. Sapay ko mga rod takasta ka na yun. Kaskan ka ti sapsapulan da di kumpanya. Adaman damagak, Gail? Anya dita?
Sino ka di jay babae ang nakatugaw ijay? Jay na lukmag? Wan, ay di mo kitaan. Taamangan numakadlaw. Saan ngamin nga inyam amo ni Sir Jomar kanyak idi? Kasano ko mga iyam amona kan ka? Kadjowa na dayta. Anya? Kana, madama ita ti LQ da. Ay, kasta ka di? Nabayagdan nga agjowa. Ngam, apa damot nga rod nga apa? Kasla nasungit mo't ngamin ni Ma'am. Marjorie tinagan na. Ay, una. Nasungit at talaga day ta babae. No di mo awagan iti ma'am, kusilapan na ka. Isungat lagayam. Sipsiputam, tanalaing agselos day ta. Anya? Nanang, binaliwam mo ti kurtina da ito'y balay? Tada, anong dagiti sigod a kurtina? Angam saan ka unay nga agtrab-trabaho ta saan ka unay anaimbagan? Mayaten. Basta tumarag dagiti agas ko. Di mo ka dinangag di imbaga di doktor ko. Ajak liwayan at tumaran dagiti agas ko. Addan paggatang ta iti agas mo nanang. Iso nga agimbag ka. Ala. Intan ni di kusina tamok amabisin ka na. Nakaluto ako iti pangrabyan ta. Datatek partner ita. Tulungan ka amang ilipas iti trabaho. Ay, nasayaat mo't no kasta. Absent kami ni Jomar. Wen nga rod. Diyak nakita ita nga aldaw Kasta tirigat na. No kanayon nga apaan ti girlfriend na. Anya? Angaw ko lang dayjay. Adamot ni Ma'am Marjorie. Agsinublat dagita nga absent. Aywan kayam. Aday bagakan ka. Anya dayta? Manon abulan mo ditoy. Isu arumbang lang ama-amam daytoy. Anya dayta? Liklikam ti agbalin a close kini Jomar. No di mo kayat akagura na ka ni Marjorie. Imbaglakit din. Tanasapaan alpas mi kan ni Ben jay trabaho mi. Nasayaat mo't akadwa ni Ben. Nagagat mo't dayjay kat. Wen, ag-overtime ka no. Saan na ka mabalin nga ag-overtime? Tawan kadwan ni nanang ko ijabalay mi. Kasta ka di? Wen, Gil. Ngam inton naan anay anapigsan ni nanang. Mabalin nanton ti agwaywayas. Tangay awan pa'y mat pagluganan taan, Chip. Adalaang kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta? Amom ka di? Pagselsilosan na kagayam ni Ma'am Marjorie. Anya? Isun sa nga absent ita ni Sir Jomar. Tanagapa da iti kalman. Ay, saan ako mamat mairaman iti apada Wan nga rod Selosa nga min dayjay. Kasta una iti panang bantay na ka ni Sir Jomar. Apay nga awan pailaan ni Sir Jomar. Nagawid dayjay lugar da. Kasta ka di? Apay. Di na kayat aka partner? Uy, awan imbaga kakasta Ay, sayang nga rod dayjay kumparik. Nagtaraki alalaki. Yung kasdi pa aklase ti babae ti nakatnagan ti riknana. Ni Ma'am Marjorie, ti kayat mo asawan? Uwen. Kat no awan pa'y gayem na dayjay babae dito'y. Nakatangtangsit ngamin. Jack pa'y lasumrak kumaita. Mabainak lang amin, tadun tilangan ko. Kasla nagsakit ka mo, sir. Uwan nga rod. Adu asakit, tilinaklakam ko. Masapol nga rod nga aginanaka no kasta, sir. Bay amon day tanga ina na. Marley, adaman damagakan ka. Anya dayta? Inasit gan nakakadi ni Marjorie. Adda ka din bagbaganakan ka. Awan pa'y mat, sir. Marley, ipakpakauna akong ti dumawat iti dispensar. Kat numan bilang tasit gan na ka, kat adda maibagana amadi. Ibagam lang kanyak. Apay ko mga dama ibagana kanyak amadi, sir.
Sige sir ha, agtrabaho akon. Sige, tama pa anak matan iti trabaho. As usual, ang data manan dito'y kantin. Uwan nga rod. Dito'y latanti ka na yun na pagkitkitaan ta. Kasano, busy tamat nga minadto ang iti opisina. Uwan. Nakitam ka di? No simra ka ni Sir Joma? Uwan, nakita. Kan, madlaw akagap-gapo na iti sakit. Kan di mo siguro amuan niya. Aging ga ita, saan da pa'y laag nga agtungtungtong ka ni Ma'am Marjorie? Ha? Apay, Mat. Kunakan ka, nakaraw nga agselos ni Ma'am Marjorie. Parigatan na iti kastaonay ni Sir Jomar. Saan ko mamot ang mairamraman tinagan ko, Agtrab-trabaho aklaang mat dito, Saan kan ang makigtot, no iti may sangal daw kat asitgan na ka ni Ma'am Marjorie? Anya ko mangay ti baga na kanyak. Sapay ko tasanto ang mapasamak day ta. Mantan. O sige, tani, mabisina kon. Ala, agayam ti address mo. Tas harungkaran ka iti balayo. Ta ijay ta nga gistorya. Wala, ited ko inton madamdama. Pre, at dadamdamagan kanyak ni Mayli, di na minsan. Dakmasungbatan, iso ako nakenkuana, asikati kasarita na. Awan tayo matindi damdamag na. Mabain siguro, Sige, siya kung timakam mo makisarita kan kwa na. Madamang agtrab-trabaho. Sige tasit gak. Martley, Sir Jomar? anda ka no kaya't mo adamagan kanyak. Wen nga rod, sir. Maipapanday to'y kadagiti files nga ipapaaramid ni boss. Daytoy, Kunakon ka. Ha? Ma'am Marjorie? Aga-agaw ka, babae. Marjorie, Saan, ma'am? pang-aasim Marjorie. Amok ang nabayagdakon aluklukwan. Pang-aasim, agtalnakan. Sika, babae. Simrag ka dito itapno agbirok iti boyfriend. Ma'am, sana po na dayta. Ala, Marley, panawan na kami pa'y dito'y. Sige, sir. Ilisim dayta, babae. Kita man ti pa nang ipatag mo kan kuana. Burley, ayan mo aya. Adak, dito'y likod, nanan. Adda bisitam. Ay, dyan ka opisina akday ta. Binirok na talaga to'y balahi tayo. Sige, tasangok inton madamdama. Ang isang lapay ko kumapay dagito'y badok, nanang. Lalaki pa tiya bisitam. Ha? Lalaki? Kaopisinaam ka no? Anya? Nagwapo ang natayag. Ni Sir Jomar. Diyakalat akasango dahi ta tao, nanang. Imay dito'y balay. Di mo kid di kasaritan? Adang amin napasamak iti opisina. Anya dahi taan napasamak. Apay adi mo imbagbaga kanya. Sorry, Marley. Gapo iti naramid ni Marjorie kan ka. Mababain ako, nay. Awan mo ter aramida kadakas. Ngam no apay akas jay ti inaramid na kanyak. Maka-estresan. Nabannog akong kankwana. Kaya't kun nga i-give up. Apay nga ron nga may ka dito'y balay mi, Sir Jomar. Marley, gaputa si kati kayat ko. Anya? Nakasaganak ang mangisinakan ni Marjorie. Saan mo kumamat apagbalinan a komplikado ti biyak ko, Sir Jomar? Mabalinta po manaw di opisina, no day tati kayat mo. Agbirok tayo ti sa bali a pagtrabahuan ta. Uno saan? Siya klangan ti agtrabaho. Tagyan kalangan iti balay. Awan planok akasta, Sir Jomar. Kat no addaman planok iti biyak ko, saan ka akaraman iti dayta? Taapay saan? Gaputa saan ka nga ay ayatan, Sir Jomar. Awan apulos ti mariknak para kan ka. Absent dagiti lovebirds.
Ay na, agkasarda ka nung aminan. Amom ka di, no asino nagitidakda ka matat? Damang Marjorie kan Sir Jomar, saan ka di? Kunak ka, isudamot lang ti agkatuluyan. Uray no kasta ka na yung dangagap-apa. Ay, aya. Nag-resign nak iti trabahok, Mr. Lonely. Ket nagkita ak iti sabali at trabaho. Inaramid ko da ito'y tapno agtal na ti amin. To'y pagayam mo, Merly. Pagayam Merly, raamak ti inaramid mo. Dayta ket para metlaeng iti panagtal na ti panunot mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Merly, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.